Pizza, side order, dessert y mas! Solamente cu e Mix and Match Special di Domino's! Kies bo medium pizza cu specialty topping. Scoge entre cuater diferente side order. Ah, y no lubida bo bebida di un liter. Mix and Match manera abo kier pa solamente bintinuebe sinkuenta! Haya sa kico tur abo por mix and match? Yama Domino's of subi riba dominosaruba dot com. Probecha riba special aki, tur oferta y mas facil ainda, check riba bo app di Domino's! Pero dale a Dios tu corazón y verás como él transforma tus lágrimas en perlas del mar. Él te hará una transfusión de amor por el Usuario di binticuatro ora dot com un feliz anochi. Awe nos ta na Super Duet Center y nos ta bay conversa cu Lisha. Nos stay aki nan den full un otro ambiente custuma cu normal. Conta nos kico Super Duet Center a prepara pa nan clientenan awe. Sí, e manera ta tradicion di tur aña, normalmente nos tin un grand opening aki nan cu nos tur clientela ta invita, pero lamentablemente bia aki no por, dus nos ta bay tin algo apart, virtual, dus mane ya tur hende ta bezig ta wak, nos ta bay haci opening, nos ta purba toch di trece e ambiente di Pasco seca tur hende den cas. Kico nos por bay mira un djis aki? Pasobra nos a mira varios preparacion going on mientras tanto. Kico nos usuarionan y boso fiel clientenan di Super Duet Center por spera den e rato aki? Ok, awe na Shaba nos ta bay mustra mas tur loke cu nos a trece, dus loke ta color, e trending nobo cu tin actualmente, pero mane otro, otro djabièrnè nos lo tin live na Camacuri unda cu nan ta bay mustra bo mas con nan ki tipo di decoracion bo por haci den cas. Entonces awe nos ta bay wak tur e decoracionnan, colornan, trending y tur e ultimo diseñonan super nechi cu a yega. Ok Lisha, mi ta bay regala bo e mic awoki pasobra awoki nos usuarionan, nos camaranan ta di bo pa bo sigui cu e show di Super Duet Center. Yes, masha danki. Un felis anochi tur hende, na tur nos Facebook fans, nos fiel clientenan. Awe nos ta na Super Duet Center na Shaba cu nos virtual opening di nos Christmas Department. Manera tur aña nos ta haci esaki un evento hopi grandi cu tur cliente ki den, pero esaki no por e aña aki, pero si nos ta drenta den bo cas. Mi kier a bisa boso danki pa laga nos drenta bo hogar. Trece un poco ambiente di Pascua, positivismo pa bosonan. Y awor ki mi ta bay, no ta papia mas, mi ta bay laga boso enjoy di nos opening show. ta bai over pa e opening awe nochi. Awe nochi hunto ku mi nos tin Santa i tambe mi tin mi kolega Cindy ku ta kompañá mi. Cindy, welkom. Santa ta bai hasi e opening ofisial pa nos tur por drenta den e departamento di Christmas i enjoy tur kos nobo. Bon nochi, bon nochi tur hende. Bon bini akinan na Super Do It Center. Santa ta e trempan e aña aki. Pero mi tin e honor pa habri Do It su Christmas Center. Bon bini! Hopi danki Santa. Mi ta kere bo ta bai join nos awenochi pa presenta tur loke tin. Cindy? Awenochi mi tin Cindy hunto cu mi. Cindy ta den e purchasing department. Cindy ta e persona encarga cu loke ta e bestelling di tur e cosnan di Pascu. Cindy, bo por conta nos un tiki asina kico ta bo rol den tur esaki? Bon nochi Alicia, bon nochi tur hende. Mi nomber ta Cindy Castellanos, mi ta pertenece na e team di purchasing. Esey ta forma un parti di nos trabou di e dushi temporada aki, ku asina ku e temporada di fiesta pasa di aña anterior, nos ta kohe nos maleta i nos ta bai biaha. E biahe ta enserá pa nos bai bishitá diferente kompanianan ku ta bende produktonan di Pasko i lus. Asina ku nos por trese e kolekshon bunita ku awenochi boso lo apresiá di dje. Cindy, hopi danki pa e introdukshon. Cindy, nos por bai di biaha pa e kosnan nobo ku nos tin den stock. Nos tin hopi kos bunita pa ofresé nos pueblo di Aruba. Cindy, akinan nos ta wak e koló zilver. Konta mi tiki djesaki. Zilver ta un clase hopi bunita, hopi chic den ku blanco. Esei ta hasi ku e temporada ta super shiny i e ta trese un toke hopi elegante den bo hogar. Cindy, konta mi un tiki kon boso ta yega na e kolónan ku nos ta wak awenochi. Wèl, ora ku nos bishitá e kompanianan ku ta nos suplynan, ku ta nos e personanan ku ta enkargá ku e produktonan, nan tin un tendensia kaba pa kada aña i a base di e kolekshonnan ku nan ta ofresé nos, nos ta eskohe esunnan di mas bunita. Esei nos ta wak tambe ku nan ta super bunita. E banda aki nos tin e koló oro ku semper ta super elegante. Si, esaki ta un kombinashon di blanko ku krèm ku tambe ta hasi un poko diferente pero tòg nos ta keda den e parti di oro ku hopi hende ta gusta. Sigur ku si, esaki ta un tradishon, un koló ku ta hopi, ku ta keda semper in. Santa Claus, nos ta wak ku bo ta kla pa shop? Sí, hopi hopi bunita mes. Mira aki, oro. Hopi nechi, boso pasa do it. Cindy, e banda ki nos ta wak blanco atrobe ku ta resalta hopi e aña aki. Konta mi un tiki. Sí, esaki ta bai den blanco, pero mas ku e colornan pearl. Esei ta un tendencia hopi nobo e aña aki. Mi no sa si Santa por tuma un di e Christmas balls un rato. Sí. E tin hopi shiny y e tin e tendencia toch pearl den dje y e glitter den zilver cu ta resalté y ta haci un tiki diferente pero hopi hopi chic. Cindy, dja kinan mi tawa cu un kelki cu mi ta in love cune di dia mi a haya sa cu e ta den stock. Contame un tiki di esaki, so nos no sa, mi no a echt wak esaki hopi biaha cerca nos. No, esei ta un tendencia cu si bo aprecia e coleccion aki ta enfoca na esei, na e zilver, e blanco, anto e mother pearl, cu ta esei ta un tendencia hopi hopi in e aña aki. Santa, bo tin esaki riba bo wishlist caba pa regala? Spera boso tin suficiente den stock. Si, nos tin e departamento di biña bon surtido cerca nos, bo por shop e kelki y su biña of champaña di biaha pa habri aña nobo. Sen di otro banda nos tin e color rose gold. Nos por wak esaki un rato? Sí, nos. Cindy, konta mi tiki, nos a wak esaki aña pasá, pero nos a wak e aña aki el a bolbe bin i ku un poko kolekshon pas di dekorashon mas èkstra. Sí, e aña aki el a bin e rose gold bèrdat, pero el a wòrdu kombiná ku e koper, kos ku e ta kompletamente diferente, tòg e ta keda den e kolornan típiko, pero tòg e tin un tiki toke den e rose gold ku e koper, no ta un kombinashon ku bo lo pensa ku e lo keda asina bunita huntu. Sí, manera mi ta wak aprecia esaki y tambe mi ta wak algo roos. E roos tambe, ke men apart di e rose gold, pero esaki ta mas den e roos. Sí, Esaki ta mane un peach, tin un tiki tog, un tiki toke di ros den djele, pero te cos ta depende cu kico bo combinel, e ta resalta hopi mas diferente, of si bo kier bo ta bay den un solo tono. E color akinan, esaki con ki nomber nos ta duna esaki? Esaki ta un forest. Un forest. Esaki ta un coleccion full nobo, right? Si, e ta, e ta bai den e tema di e cosnan di tera, e colornan mas calm, e cosnan cu den colornan bruin, pero toch cu e toke di Pasco den dje cu hopi cos bunita pa boso adorna boso hogar. Si, mi mes a gusta y a shop caba yen di cos hopi bunita. Santa Claus, con bo haya e bala akinan? Oh, bunita. Te kere mas oro mi tin ku pasa hasi kompras. Awor ke muchu hende, mas oro ora ta mas miso, nos ta pasa hasi kompras. Senti un kolo ku semper ta e tradishon, e kolo kòrá ku bèrdè. Nos ta bai over pegan ei. Na e endcap aki mi ta wak ya kaba ku nan a pone diferente. Loke ta kora berde. Ke men bo por konta mi tiki mas di esaki? Sí, esaki ta un classic, pero ku semper e lo keda bunita i ku su toke di kora ku oro ku ta trese e armonia den e prosperidat i hopi amor dor di e kora. Sí, ban den hang di berde ku kora ku mi ta in love kuné. Aki den. Akinan nos tin e mesun colornan, pero ya cu otro toke, cu un toke mas di glitter, un toke mas di payet, cu ta hacié mas festivo y mas briyante. Mi ta wak e shoko a bolbe bin e biaha aki. Biaha aki den kora normalmente nos ta hayele den blanco of otro color, biaha aki el a bin den kora. Esaki el a bin ke hopi kolorido den toke di blanko ku kara e blanko i su glittersnan ku su kona pa hasi el e mas festivo den nos temporada di di e temporada di fiestanan aki. Aki nan mi ta wak un nos a haya un bala un super super huge. Saki nos no a nos a haya full e coleccion dje saki? Sí, nos tin dos diferente, e ta un luz enklik, anto esei ta hopi bunita pa e decora, bo por pone dos, bo pone un riba su mes y e ta un decoracion cu ta papia riba su mes, e ta hopi diferente y super bunita. Aki banda nos por bay mas cu e blauw, aki banda mi ta wak blauw. Blauw, blauw, blauw. Santa Claus bo gusta color blauw? Si, toa Santa Claus su wowo meta blauw e ta ta pas bon cu Santa su wowonan. Mira. Tur esena ta Santa su yuchinan. Si, wou. Ta tur ta mi yu. Ok, Cindy, e color ki prome biaha mi ta Mi ta wak esaki. Sí, esei ta un tendencia full full nobo pa e personanan cu ta gusta algo diferente pero toch cu un toke hopi clasico door di su colornan crème y e toke manera e ta un berde un tiki straño pero e ta super bunita e ta manera un lime super soft y bo por combine hunto cu esun banda di djele cu ta e color blauw cu esei ta haciele diferente door di e Colornan super shiny cu tin cu nele y e blauw no ta un color facil cu hende lo haya pa cumpra a nos tine na Duet Center. Mi a wak na final un kerstboom cu nan a escoge e color blauw pa decora cune y e ta super bunita. E aña aki nos kier a enfoca hopi riba e cosnan diferente, manera semper nos tin custumber di trece den nos tienda, tendencianan nobo, colornan nobo. A nos a dorna esey parti di e tienda aki nana, anto parti dilanti caminda e Bienvenida di hende ta y e despedida ora cu nan caba di haci nan shopping nos a inclui e locual ta decoration di mangel cu ta e temporada di mas dushi den henter e aña entonces esey nos kier a trece pa e pueblo di Aruba den nos e decoracion parti dilanti cu ta mangel tur cos cu tin di haber cu candy cane cu e mangelnan en si pa e dushi temporada aki. Si, e decoracion dilanti ta uno super diferente. Cu mi mes a encanta esaki masha hopi mes. Mi ta wak tambe ku nos a haya yen di flor pa kerstboom, diferente koló. Sí, flor ta algu ku nunka ta pasa for di moda i bo por kombiné den tur e dekorashonnan. E ta hasié super bunita i e ta yena e espasionan i hasié ku un toke espesial. Aki banda nos ta wak loke ku e hendenan ta gusta traha village, village nan ta yama e parti, ku nos tin algun asesorio, so mi sa tambe ku e no ta fásil pa haya e asesorionan ki. Sí, nos tin e kasitanan i nos tin e village asesorios ku hende por forma e bunita dekorashonnan serka di e pesebre òf riba su mes riba e village. I nan tin super super bon preis. Sí, nan ta usa bateria, tin di nan ta usa bateria, nan tin lus den chele, ku e ta hacia diferente. Sí, i nos ta wak e parti di palo. Ami ta yama e palo, anto e color di madera, ban pone asina. Esei ta un coleccion un poco rustico, esei bo por haci e parti pafó, parti paden, pero e hendenan cu no ta gusta, cu ke sali di for di e normal di tur e colornan di tur aña, esaki ta un coleccion diferente. Un poco rustico, pero super bunita. Sendi e fireplace. Nos a wak sendi durante dia, lamentablemente nos no tin un pa sende, tin bateria den. E fireplace ta super bunita, una bes cu e ta sendi, mi ke sa. Esaki ta algo diferente cu bos na bin cune e aña aki? Por laga nan pone bateria den cura, anto nos por apreciele. Jammer cu nan a cumpra net esun cu bateria den. Ok, aki nan nos por ainda aprecia loke ta pesebre y un parti mas rustico mane cu bay ame. Si, esey ta forma parti di e pa nos pesebrenan, pa e cosnan mas religioso cu ta forma ta parti di e bunita temporada aki. Tambe Sandy, contami di nos surtido di luz. E luznan normalmente nos tin diferente colornan pa tur tipo di gusto. I pa tur espasionan den nos kas ku nos por dorna i hasi tur kos bunita. Si Lisha apresiá nos parti ariba, nos tin un modèl ku ta ful nobo pa e aña aki serka nos. E ta super bunita i e tin un bon efekto. E ta manera un waterfal, si bo wak asina. E ta super bon preis i e lo sigur e lo duna un toke diferente na bo dekorashon di hogar. Nos por wak e kersboom un rato ku nos a dekorá ku blou. Akinan nos por kumsa na duna e kliente un idea kiko kon e por hasi ku e kerstboom ku e kolónan aki. Sí, nos ta escoge e koló blou bèrdat pasobra e no ta un koló ku normalmente ta hopi tradishonal. E no ta komun pa hayele i foral den un dekorashon asina bunita. I mi ta wak ku boso kombiné ku e flornan ku eigenlijk ta rose gold peach ku el a keda hopi bon. Danki Lisha. Sí, nos a purba di accent cierto productonan of cierto colornan cu tin den e decoracion principal, anto cu esey nos ta complemente, anto cu esey ta resalta un ke otro. Santa, conta mi kico tur bo gusta aki den? E Santa ya tur e decoracionnan hopi hopi bunita. Santa kier invita boso tur pa pasa Super Do It Center aki nan mes pa boso wak tur e bunita decoracionnan cu tin hopi hopi diferente hopi bunita mes. Mi a comprende cu ya nos tin un ganador of un ganadora pa loke ta e gift card di 250 florin. Abo por anuncia e ganador? Sí, e feliz ganador di e gift certificate di 250 florin ta Iliana Shonatsin Winkel. Un aplauso, un aplauso. Iliana, masha, masha, masha pabien. Y spera bo goza di e regalo aki, ok? E ganadora por pasa cerca nos mañan, busca su gift card. E ta pasa na customer service, ta puntra pa mi, ta puntra pa Lisha y nos ta entregue su gift card. Mi tin Santa y Cindy, tambe mi kier eigenlijk yama tur hendenan cu a forma parti di loke ta e pa tin e Christmas department aki. ready pa tur cliente por haya wak loke nos a bini. Nos tin, um, nos ta yama Mary Lane, Marisol, Nailin, nos falta Sofia, Sofia bisa mi ke lo tei, pero Sofia no tei, Sofia. Prome ku mi sera, prome ku nos sera i mi gradisí, mi tin ku manda un saludos pa Opa na kas. Erik, mi sa ku Erik ta bezig ta wak nos, un saludo Sunchi, nos ta pensa riba bo. Bo muchanan ki nan ta trahando hopi duru. Marisol, unda Nailin? Mariana. Mariana? Unda nan a bai? Mariana. Mariana ta bin Chris. Chris. Mariana. Sí, tur hende por bini, please. Den nomber di Super Do It Center, Do It Center, famia Ponson, staff y personal nos kier bisa danki na full e team completo pa haci esaki posibel. E tabata hopi trabao mi sa esey, nan a traha e ultimo tres dianan ki super duro pa hinca esaki den otro. E ta super bunita, hopi hopi danki. Mi ta spera cu bosnan tambe por ora boso topa nan den e tienda gradici nan pa e trabao cu nan a haci pa bosnan por bin shop na trankil cu tur cos na bon prijs. Di biaha mi ta bisa boso mi ta warda boso djabierna shetor na Do It Center Camacuri unda cu nos ta bay presenta con abo por decora bo cas cu tur loke cu nos tin na Do It Center. Santa? Si, un biaha mas Santa lo ke invita tur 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 hende pasa na Super Do It Center y wak tur e diferente decoracionnan cu bo por cumpra pa decora bo cas. Ok, masha masha danki y Lisha. Nos ker a desea tur hende un feliz anochi y masha danki pa a join nos.